Les loisirs, fritidssysselsättningarna. Le sport, sporten. Surtout, framför allt. Le hockey sur glace, ishockey. Une équipe junior, ett juniorlag. Danser, dansa. Aller dans les discos, gå på disco. C'est nul, det är botten. Trouver, tycka. Après, efter. L'école, skolan. Il faut, man måste, det är nödvändigt att. Les devoirs, läxorna. Aider, hjälpa. Son restaurant, sin restaurang. Chanter, sjunga. Jouer de la musique, spela musik. Jouer de la batterie, spela trummor. L'orchestre de l'école, skolorkestern. Regarder la télé, titta på TV. Passer, tillbringa. Des heures, timme efter timme. Devant, framför. Le plus grand internaute, den största surfaren. Parfois, ibland. Je fais du roller, jag åker inlines. Préféré, föredrar. Une interview, intervjua. Qu'est-ce que, vad. Pas mal de, ganska många. Faire du sport, sporta. Aller au cinéma, gå på bio. Écouter de la musique, lyssna på musik. Quel genre de musique, vilken sorts musik. Faire du ski, åka skidor. Détester, hata. Faire la cuisine, laga mat. C'est mortel, det är rena döden. Fritidssysselsättningarna. Les loisirs, sporten. Le sport, framför allt. Surtout, ishockey. Le hockey sur glace, ett juniorlag. Une équipe junior, dansa. Danser, gå på disco. Aller dans les discos, det är botten. C'est nul, tycka. Trouver, efter. Après, skolan. L'école, det är nödvändigt att man måste. Il faut, läxorna. Les devoirs, hjälpa. Aider, hans restaurang. Son restaurant, sjunga. Chanter, spela musik. Jouer de la musique, spela trummor. Jouer de la batterie, skolorkestern. L'orchestre de l'école, titta på TV. Regarder la télé, tillbringa. Passer, timme efter timme. Des heures, framför. Devant, den största surfaren. Le plus grand internaute, ibland. Parfois, jag åker inlines. Je fais du roller, föredrar. Préféré, en intervju. Une intervju. Vad, qu'est-ce que. Ganska många. Pas mal de. Faire du sporta. Faire du sport. Gå på bio. Aller au cinéma. Lyssna på musik. Écouter de la musique. Vilken sorts musik. Quel genre de musique. Åka skidor. Faire du ski. Hata. Avsky. Détester. Laga mat. Faire la cuisine. Det är rena döden. C'est mortel.